Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 6. Thungai chule ngailut. Chang 1. Chate ho, Pakaiya nanu napau thunungun, hichu chondih ahi. Chang 2. Nanu napa jabolin, naphattheiya leiset chunga nahinkho sotna dingin. Chang 3. Ti hiche hi thutep togoma thupeh amasa ahi. Chang 4. Chule pate ho, nanghon nachate chengu sulunghang hih un. Pakai thuhila chon kichuhna le tilkhouna lamin seiletsah jouvin. Chang 5. Sohte ho, nangho Christa thunoiya naum bang u chun, kichat le kihot pumpumin lungjang keijin tahsa lama napakaite chengu thunoiya umun. Chang 6. Lunglhaisahna dinga mitmo soh hilouvin, lungsunga kona Pathen lunglam bola Christa soh bang hiuvin. Chang 7. Mihem lama hilouvin, Pakai lama phatna lunggela naphatong hiuvin. Chang 8. Amit akip soh hihen, soh hilou hijongle, koi hile thilpha bolchan chun hiche mama chu Pakaiya kona asan kit ding chu heuvin. Chang 9. Chule Pakai ho, chutobangma chun amaho chu bolun, amaho le nangho nagom uva napakaiyu chu vana aume, ti chule aman mi koima dat le langkaina aneipoi ti heuvin lang, hutum gihsal boldauvin. Pathen galvon pumpi. Chang 10. Achaina keijin Pakaiya chule athahat athilbol theina a chun hatnun. 11. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun, Pathen galvon chengse kivonun. 12. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. 13. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le, ijakai nabukip soh keijuva nadindet theina dingun, Pathen galvon chengse panun. 14. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho ki-ah un. 15. Chule gotsa chamna kipana thupha kengchot kiseuvin dingun. 16. Chucheng chunga chun tahsan lum panun. Agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasumit jouna dingun. 17. Chule huhhingna lukhuh chu kilah un, lhagao chemjam panun, Pathen thu chu. 18. Taona jouse le thumna tintang toh thon ahimatih chanin lhagaovin tao jingun. Chule hichena ding chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon hichea chun kiging jingun. 19. Chule keima dingin jong paodohna ding dola thuseidohna eikipeh theiya, chutia chu kipana thupha thugil hi hahkat tah a kaseiphonga kahetsah theina dingin neitaokop jingun. 20. Hichea dinga chu thihkhaova kihena lengpalai natonga kahi. Hichea hi hahkat tah a kaseidol kasei theina dingin. Achaina temna. 21. Keima thudol, iti kaum, ipi kabol, nahetna dingun Pakaiya lhacha tahsan umtah sopi dei Tychicus, ama hin ijakai hetsah nauvin nate. 22. Keima umchan dol thu nahetna dingu le, aman nangho nalhamon theina dinguva, hiche lungngaito a chu keiman ama hi nahenguva kahinsol ahi. 23. Pa Pathen le Pakai Jesu Christa a konin sopite henga lungmon le tahsan chule ngailut umkhom hen. 24. I Pakaiyu Jesu Christa kemtheilouva ngailu ho chengse chu lungsetna in umpi hen. Pathen in athutheng ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.